Bierce va néixer com una plataforma per a fer projectes socials a través de l'art. En aquests moments tenim un projecte principal que es diu Rato Baltin, Galleda Vermella, i estem treballant al Nepal. Amb el projecte Rato Baltin estem treballant a l'oest del Nepal, encarant la tradició del Chaupadi, que és una tradició que diu que les nenes han de quedar-se fora de casa quan tenen la menstruació. Mi nombre es Beatriz San Román, estudié salud menstrual y entonces decidí que iba a buscar un proyecto, una ONG que trabajase la salud menstrual en Nepal, que no tenía ni idea casi de nada, la verdad. Me imaginaba que era tabú, porque lo es en España, me imaginaba que habría una problemática seria, pero no conocía, y la palabra Chaupadi nunca la había escuchado. Entonces, decidí buscar qué proyectos había y me encontré con Bierce y me encontré con Clara. The word menstruation itself is a taboo in Nepal, and the area where Rato Baltin works is Acham, and it's a very remote area of Nepal, and it's a big taboo. It's more bigger in Acham. La creença del Chaupadi és una que està a tot Nepal, a totes les famílies hindús hi ha cert grau de Chaupadi, o no van al temple, o no entren a la cuina. Cada vegada, mentre et vas allunyant més del que és la capital i vas tirant més cap a l'oest, la cosa s'agreuja més. Al mitjà oest dormen amb les vaques i a l'extrem oest és on dormen amb cabanes a fora al carrer o qualsevol lloc a fora al carrer. Estas cabañas que se llaman chaugot, a veces están cerca de las casas, como en el patio, por decir así, otras veces están fuera del pueblo y las hay de todas las características, ¿no? Te puedes encontrar una cabaña más o menos, que yo he visto algunas que he pensado, parece una casa, podrías dormir en ella. Y otras que piensas, madre mía, no, ni a mi peor enemigo le mandaría ir a entrar. Las niñas entonces pasan ahí las noches durante la menstruación. Tienen problemas para lavarse, no pueden usar la fuente principal, tienen que andar kilómetros para una fuente alternativa, si es que la hay, si no se quedan manchadas.
No suele haber productos de salud menstrual, o sea, bien usan un trapo o no usan nada, se manchan la ropa. Se les excluye del ambiente social, básicamente. Con el proyecto Rato Baltin, por ejemplo, nos hemos encontrado con dos hermanas que sus padres vivían en la India y ellas vivían con su hermano pequeño, y que si a las dos les coincidía la menstruación, nadie podía entrar en la cocina a hacer la comida. Por ese motivo se tomaban pastillas anticonceptivas si veían que tenían que menstruar al mismo tiempo. Hay muchísimas más muertes de las que nos explican, de las que se llegan a conocer, igual que hay muchísimas violaciones y no se explican porque una niña hindú, si ha sido violada, no es casable, no lo va a contar. ¿Qué hace VRC? La intención de VRC es erradicar el Chao Paddy. Pero claro, no es tan fácil. No puedes llegar y decir, la forma cultural que estáis siguiendo desde hace años, pues me la cargo. Entonces, la idea es trabajar a través de la educación. Entonces, bueno, trabajamos ofreciendo talleres de salud menstrual y salud sexual a niños y niñas en las escuelas, y entregamos a las niñas que así lo desean la copa menstrual. Amb el projecte Rato Baltin treballem fent classes a nens i nenes de classes 6 a 10, fent fotografia participativa per donar-los veu, ajudar-les a explicar el que no poden distingir dels seus problemes. I a més treballem amb el grup de dones i homes fent conscienciació per fer la diferència del que és la menstruació i la tradició del Chao Paddy. A día de hoy también tenemos 29 trabajadoras locales, o sea, de la zona en la que trabajamos, de Acham, y dos trabajadoras en Katmandú. Para nosotros era muy importante que las propias mujeres se empoderaran y fueran ellas las que hicieran los talleres y partieran la copa y explicaran qué es una copa menstrual. Through this project, I could feel the change in girls, mentors, trainers, and coordinators of Acham. They have been setting an imprint for the society of Acham, through their leadership ability, communication ability, and their local participation. And they have been able to influence many other girls studying in school and colleges as a role model.
मेरो नाम मनिषा, मेरो घर अछाम हो। अहिले म मङ्गलचिनमा कक्षा 12 मा पढ्छु र यसै पढाइअनुसार म रात बाल्टिन कार्यक्रममा 2 वर्षदेखि आबद्ध छु र 1 वर्ष मैले मेन्टरको रूपमा काम गरेँ र 1 वर्षदेखि म कोअर्डिनेटरको रूपमा काम गर्दैछु। मलाई चाहिँ यो रात बाल्टिन परियोजनामा काम गर्दै गर्दा धेरै नै प्रभावकारी पाएकी छु। जुन मैले धेरै नयाँ कुराको अनुभव पाएकी छु र सिक्ने पनि अवसर पाएकी छु। Des que vàrem començar amb el projecte Rato Baltin hem vist resultats molt més ràpidament del que esperàvem. Les nenes fent servir les copes menstruals se senten netes i les dones, al venir, les mares i filles als nostres tallers, comencen a haver-hi petits canvis que pot ser una manta més gruixuda encara que hagin de dormir fora del carrer, o que pot ser que, com veuen que realment la sang no surt cap a fora, les deixen entrar dins de casa, o que els hi arreglen una habitació a la planta baixa de la casa, però hi ha canvis. Un 92% de les nenes que fan servir la copa menstrual el segueixen fent servir un any després, i d'aquests 92%, un 49% de les nenes diuen que han fet algun d'aquests petits canvis. जसले गर्दा हाम्रो ठाउँमा हैन हाम्रो विकट एरियामा अन्धविश्वासमा रहेर छाउपडी सम्बन्धी धेरै किसिमका बाधाहरू धेरै किसिमका चुनौतीहरू झेल्नु पर्थ्यो विगतका दिनहरुमा। त्यसमा धेरै कम भएको छ। गाउँघरका मान्छेहरूले नेपाली फिल्ममा मिरालाई भन्ने देखाइने छ र सम्पूर्ण आमाबुवाको दाजुभाइ दिदीबहिनीहरूले असुरक्षाको प्राङ्गणमा बाहिर नेपाली फिल्म हेर्नमा हार्दिक अनुरोध गरिन्छ र साथै फिल्म हेर्नेहरूको लागि खाली रास्ताको पनि व्यवस्था रहेको छ र रुबिकप गर्ने महिलाहरूले आफ्नो रुबिकप साथमा छलफलको लागि ल्याइदिनु पनि तपाईहरुलाई हृदयदेखि नै हार्दिक अनुरोध गरिन्छ। A día de hoy hay más de 2.200 usuarias, que es un montón de mujeres niñas, y según el cálculo que hemos hecho de personas que han accedido o bien a los talleres o a las charlas o al visionado de películas que hacemos, serían unos 13.900 beneficiarios y beneficiarias. The young mentors and trainers, when I met them the first time at the training, they were uncomfortable with the tools that we use for the project, like the cameras for the photography workshop and also the tablets that we use for the datas. And along the project, they have learned to use all this technology and get more familiar with it, and then actually get pleasure using it and learning. The changes I've seen in Acham is that girls are now being able to talk so openly about any taboo that is going on in that particular place. They're able to conduct family planning measures classes without any hesitations, where they do even the condom demonstrations. Bueno, estamos muy contentas, pero es verdad que queda un montón de trabajo, que hace falta un montón de dinero y que bueno, nosotros seguimos con todas las ganas como el primer día, aunque a veces agote un poco, pero bueno, como he dicho antes, cuando sabes que hay que hacerlo, lo haces y ya está, no queda otra.